ការពីព្រឹកថ្ងៃទី30មួយខែមករាសមាជិករដ្ឋសភាខាងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានសម្រេចលុបចោលក្រុមមតិភាគតិចនិងក្រុមមតិភាគច្រើនដែលត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីចរចារោគដំណោះស្រាយនយោបាយក្រុមតំណាងរាជគណៈបកប្រឆាំងដែលមិនបានចូលរួមប្រជុំនោះលើកឡើងថាការសម្រេចនេះធ្វើឡើងដោយមិនត្រឹមត្រូវនិងមិនអាចទទួលយកបានកញ្ញាកានវិជ្ជាការនៃ VOA ធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ពីរាជធានីភ្នំពេញដោយតទៅរដ្ឋសភាដែលមានសក្តិក្រុមតំណាងរាស្ត្រមកពីគណៈបកកាន់អំណាចបានសម្រេចលុបចោលក្រុមតំណាងរាស្ត្រមតិភាគតិចនិងក្រុមមតិភាគច្រើនត្រូវបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ2019ដើម្បីដោះស្រាយវិបត្តិនយោបាយក្នុងពេលកន្លងមកការបោះឆ្នោតប្រព្រឹត្តទៅដោយសម្លេង63លើ62ការសម្រេចលុបចោលនេះកើតឡើងបន្ទាប់ពីលោកហ៊ុនសែនដែលជាមេដឹកនាំបកកាន់អំណាចយល់ថាក្រុមតំណាងរាស្ត្រមតិភាគតិ
ដែលមានលោកកឹមសុខាប្រធានស្ដីទីគណៈបកកាន់អំណាចនៅថ្ងៃទី31ខែមករានេះមានន័យថាជាការលុបចោលទាំងស្រុងនៅមុខតំណែងប្រធានក្រុមអតិភិបតេដែលមានលោកកឹមសុខាប្រធានស្ដីទីគណៈបកប្រឆាំងជាប្រធាន ក្នុងកិច្ចប្រជុំវិសាមញ្ញនោះលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនដែលជាអ្នកផ្ដួយផ្ដើមការលុបចោលប្រកាសនេះបានលើកឡើងថាការធ្វើវិសោធនកម្មមេត្រា 38 ថ្មីៗនៃបាត់បញ្ចប់ការចរចានេះប្រកបនៃសម្រួលសភាពការនយោបាយឲ្យបានស្រួលនៃនោះគឺនៅតែមួយគត់គឺបញ្ហាដោះលែងអ្នកទោសព្រំប្រទានដែលប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំសូមប្រកាសសារជាថ្មីម្ដងទៀតថាកម្ពុជាអត់មានអ្នកទោសនយោបាយទេមានតែអ្នកនយោបាយប្រព្រឹត្តនៅបាត់ល្មើសព្រំប្រទានហើយតែជាប់ទោស លោកហ៊ុនសែនបន្ថែមថាការរំលាយចោលនៅទូនីតិប្រធានក្រុមអតិភិបតេជ្ញនិងភិជាចរណ៍រដ្ឋសភានឹងមិនប៉ះពាល់ដល់វប្បធម៌សន្តិនិរវាងគណៈបកទាំងពីរឡើយលោកបន្តថាការពិភាក្សាលើបញ្ហានយោបាយនិងកិច្ចការជាតិត្រូវបន្តធ្វើឡើងតាមរយៈគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍នៃរដ្ឋសភាវិញ ក្នុងសន្និសីទនៅទីស្នាក់ការកណ្ដាលគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដើម្បីបញ្ចូលរួមប្រជុំក្នុងរដ្ឋសភាលោកសុនឆៃតំណាងរាស្ត្រនិងជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបកប្រឆាំងលើកឡើងថាការអនុម័តដោយឯកបៈរបស់បកកាន់អំណាចដើម្បីលុបចោលទូនីតិក្រុមអតិភិបតេជ្ញក្នុងសភាគឺជារឿងមិនត្រឹមត្រូវនិងមិនអាចទទួលយកបានលោកថាការនោះគឺជាមូលហេតុដែលតំណាងរាស្ត្របកប្រឆាំងមិនព្រមចូលរួមប្រជុំសភាហើយអះអាងថាគណៈបកប្រឆាំងមិនចង់ខ្លាចជាច
cả điều rồi nông bật kia thạch nông ra sạch kia dư nên bị thạch thôi mách ai sọc bằng trang ca nghĩa ở sọc để tạo thả mắt này tên là càng thịt chỉ tập tài sử dụng của các trọng trời quên vì thế khi ông cơ là bị kia thả dương mình lại tụi được bán hay là khách khóm thôi dạng mách ai người ta thường sao tạ nạc cam lúc miền này đã bị phía ca áp bí vọt sáng cấm bạp bíu ế thả trong năm nay riêng mặt tệ phía tách nâng mặt tệ phía tràn ní bằng cách lát nằm bây ai tay lọ mưa bần nó hay mình biên phá trầm nâng nhờ vây tiếng ốc xâm rạp chiệt lúc mình thay một tháng khi nạp bạc căn âm nách bạp bạc trong mặt tệ phía tách nâng phía tràn chứa cho nó nổi dù bài vậy thì khi bị thiên bắc sơn ban dụ khi mình miền cao phía bắc lên về vậy thì còn mình tinh chất là còn thằng mình tinh chất là còn mình phơi cái còn thời vận chốc thời đỏ thời đại ấy như trên chúng ta khi mà mình phía bắc lên thì cả phạm đâu thì hầu liền vậy mà lúc này dù rằng mình trai hơn sáng ban mình tham khăn ông cách bật chôm vị sân mạnh lúc thá cả đàl cả nạp bạc sân cửa chết mình prom chôl rùm bật chôm sắp hiếc cứ chia tổng vơ khắp cả tự tuôn khó trái khăn ông niêm trên nhạc đầm nàng rìa lục ban bờ miền thá, bờ sân ba đầm nang riết cái nạp bạc bờ trắng nơi tai mình trôi rung bờ chôm rọ sập hía, hải bạc nít nơi tai bàn to nỉ dây thả, sập hía Campuchia chưa sập hía mình cướp tật, nụ lốc nâng cắt rạc hai nhà đầm nang riết chẳng đủ, rìa cà pê chỉ thiên ni phnom penh, niêng nhóm căn với chữ cá, VOA, tham cái nạp bạc sân Croatia đại cầm bông nề rệt khluôn nơi cầu bờ tết cư lục sầm răng xí, ban thay thá, lục mình quạt khoái pi cà pon pon bờ đằng đò tiêm tía sầm nòng chung người chết mùi liền đờ lá, nâng ca rập ô trọp sầm bạt lục pi sầm nã lục nị dụ đạo mật rây hồn sàn tì, nơi khổng bạt sầm phía tam tu rớt pi bờ tết bà răng chung mùi lục sọc khèm ra nơi VOA, lục sầm răng xí ban a an thà tung vơ rập bạc nạp bạc căn âm nà trong cầu ấy, cư bằng háng pi cái đây bà răm căn tài khắng, chung pu cà bờ cút bờ chơi khổng pe bạt chân áo xong lúc này nhanh sẽ đập bọt sân tình yêu tăng sông đôi tỏ từ. Bạn lúc thiên xong mà xích nhưng mà trong xong chủ nghiệp xua lúc thà cả nạp bạc căn mà nạch
ដោយថាបានបោះឆ្នោតដកតំណែងប្រធានមតិភាគតិចរបស់លោកកឹមសុខាហើយប៉ុនប៉ងដោយថាប្តឹងលោកមួយលានដុល្លារចឹងរឹបអូសទ្រព្យសម្បត្តិគណៈបករឺក៏ទ្រព្យសម្បត្តិលោកដើម្បីយកទៅលក់ឡៃឡុងអីចឹងតើលោកមានការភ័យផ្អើហើយមានប្រតិកម្មតបយ៉ាងណាអំពីរឿងនេះបាទ ថានឹងធ្វើឲ្យមានការភ័យខ្លាចនៅក្នុងចំណោមអ្នកគ្រប់គ្រងលោកទេបើសិនជាមានបញ្ហាចង្កាឡើងគេចិត្តប៉ុនប៉ងអញ្ចឹងដែរគេប៉ុនប៉ងបង្កិតបង្ភ័យបាក់ស្មារតីថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរហូតទៅដល់អ្នកគ្រប់គ្រងនៅមូលដ្ឋានប៉ុន្តែយើងនៅតែរក្សាចំណរបស់យើងដដែលយើងអត់តក់យើងនៅតែរឹងមាំទាំងថ្នាក់ដឹកនាំជាន់លើខ្ពស់ទាំង ការកម្មជនលក្ខណៈមូលដ្ឋានគឺយើងនៅតែធ្វើការដដែលយើងនៅតែមានជំនឿថាប្រជាពលរដ្ឋនឹងអញ្ជើញទៅបោះឆ្នោតលោករួមចាំយ៉ាងស្ទះស្ថាថ្ងៃបោះឆ្នោតហ្នឹងហើយដើម្បីទៅបោះឆ្នោតឲ្យយើងតាមស្លាកដូរតោះជឿជឿនឹងហើយដែលគោលដៅធំរបស់យើងគឺរកលឿនយើងធ្វើទុកមុខទីយើងរឿងអីផ្សេងៗមិនសំខាន់ប៉ុន្តែបាទ លោកធានលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានចោទប្រកាន់ថាលោកបាននិយាយអំពីរឿងលុយមួយលានដុល្លារដោយថាផ្ដល់ទៅឲ្យដោយថាយុវជនម្នាក់ដើម្បីបំបែកបំបាក់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិតើលោកមានបញ្ជាក់អំពីរឿងហ្នឹងមែនឬក៏យ៉ាងណាអានឹងលោកហ៊ុនសែនគាត់និយាយខ្លួនគាត់ទៅគឺគាត់ជានាយកតាគេយកទៅផ្សព្វផ្សាយចែកចាយព្រមព្រៀងគេដឹងឮទាំងអស់គ្នា ខ្ញុំគ្រាន់តែលើករឿងហ្នឹងយកមកបញ្ជាក់វាត្រដាងបន្ថែមទៀតតែថារឿងលោកហ៊ុនសែនគាត់ពោលប៉ាន់រាប់ចូលដល់រំលៀនដុល្លារគាត់អត់មានទោះពេញអីទាំងអស់មានអាណាថាអីឲ្យគាត់ទាំងអស់តែចំពោះសកម្មជនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហើយជាពិសេសមន្ត្រីអង្គការសង្គមស៊ីវិលអង្គការសិទ្ធិមនុស្ស ជាការពារជនរងគ្រោះអ្នកដែលជាចោតប្រកាន់ដោយអាយុធធម៌ប្រកាសដល់ជាជំនួយក្នុងជីវភាពរស់នៅ5 រយដុល្លារ5 រយដុល្លារគឺគេចាប់មនុស្ស5នាក់យកទៅឃុំឃាំងដាក់ពន្ធនាគារប្រមាណជិត1ឆ្នាំហើយអញ្ចឹងរឿង5 រយដុល្លារឲ្យគេជាប់គុកតែ5នាក់ច្រើនខែជិត1ឆ្នាំហើយខ្លួនឯងសោកប៉ាន់ ប្រទេសសារភាពខ្លួនឯងថាត្រៀមប្រាក់1,000,000 ដុល្លារសោកប៉ាន់ឲ្យនរណាមកជាប្រមាណមកបំបែកបំបាក់រោគរឿងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអត់អីទេខ្លួនឯងសោកជា1,000,000 ដុល្លារអត់អីទេតែអ្នកដែលគ្នាគ្រាន់តែប្រុងចំណាយ5 រយដុល្លារដើម្បីជួយជនរងគ្រោះបែរទៅជាជាប់គុកទាំង5នាក់ហើយជាប់ឃុំច្រើនខែមកហើយមិនព្រមដោះលែងអ្នកដែលគ្នាខំការពារជនរងគ្រោះទាំង ឆ្លងបានពីឃើញអាយុធិធម៌ខ្ញុំអត់មានអ្វីបារម្ភអត់មានអ្វីសោកស្ដាយទេខ្ញុំឃើញថាអាយុធិធម៌ចំពោះអ្នកនិយាយចាប់ដាក់គុកប្រាំអ្នកណាហើយខ្លួនឯងសោកប៉ាន់ចូលដល់1,000,000 ដុល្លារអត់អីទេបាទខ្ញុំចង់និយាយនេះគឺថារឿងទាំងអស់នេះរឿងកំពេចកំពុកទេសោកប៉ាន់អារឿងរឿងចាក់ទីពុករឿងក៏ប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំជឿថាវាមិនធ្ងន់ធ្ងរ
tiếp tới nâng cái chọn phần căn là bao nhiêu cái chọn phần căn mảnh đen cái chọn phần căn bảo thôn thơ chỉ đi một phát à riêng du về chân à riêng sâu pan à riêng ấy nâng việc khmien chỉ mình men chỉ riêng ấy thông thênh thế riêng thông thênh cái chọn phần căn bảo thôn thơ chỉ đi một phát cứ cái chọn phần căn bẹ quan tới nâng ốc cất cấm bờ trắng mà nước sôi lốc cứ bắt ốc cất rồi tao bị sao mai khmai cả họ mình chăng tài lược ní nhóm trong địa vị bị phản ca co pram phản ca co pram nưng cứ chỉ chút tự sa robot con top ở bên tây Việt Nam bắn to sầm lấp chân chít khmer cầu tì robot khmer cả hòm hỏi cái xây đài khmer sầm lấp khmer cứ juan xây đài lục khôn san xây đài lục hình sầm rấn ở robot phản ca co pram ní sầm lấp khmer cứ cái kén bị chia bờ rập kén đòi bằng khăm ở từ sập rập mền rập sàn nè sập khung bì từ tam đoan prum bồ đề đài nè khăm ai thấy à cứ sập đòi chuẩn bin sập đòi grun chanh sập đòi ắt bay sập đòi thưa ca khuất cẩm lăng rứ sập đòi thì hiên juan bằng sầm lấp chấm pu nè na đài hiên rập chanh đi tăng đại kỳ ban cẩm nát ao chơi ca đòi bằng khẩm đối thế này nít ca sầm lấp rung kíl mình copy ca pi sầm máy khai cửa hòm phần màn thế hơi nhẹ đại tự đuôi khó tới nó cứ nhẹ đại ăn uống vắt tam ca này nôm rồi bỏ tê rồi bỏ chế Việt Nam ao riết chăm ao ăn uống vắt phan ca co phạm đi là bây sầm lấp khai rập mới rập sai này thêm cho bậc căn rương nữa rương thông chỉ rương bảo vật xa chỉ riêng chỉ bắt ổ cất đôi chỉ bản lãi quốc gia chẳng mình khó bị bơ tốt ạp hiền bà đăng khí nhóm tại bài tờ bà đăng khí nhóm riêng cổng bách cổng bốc riêng xảy ra sâu ban lên Facebook lên ấy nà ạp ban ca thôi thật sao miền này thá hình chẳng rừng hề hồn tán cứ tự tuột vào thà riêng bà quát thật sao riêng đầy khiêm cháu quát thà chí quát mang sầm lắp và chiếc riêng khmai sầm lắp cao sầm mạch tài ca cao phạm vì và chân nam mới quan phẩm bộ rơi bài tập phẩm bấy cứ chỉ riêng bất tương ngại đừng hãy xong ai bóng phổn chân rừng chiết khmui chẳng ơ chùi mưa bị chà rà na chẳng ơ nghĩa kì ạp chăng ai dương đăng riêng bất kì ạp chăng ai khmai chỉ bị xe dù bị chân chẳng non khơi sạc xa nâng dô đăng bì bảo vật ở xa rồi bỏ bà chê Campuchia tê kì bắt băng cà bất kì bắt băng bắt ổ cất rồi bỏ kì tay nhóm hiên dô mạng liên sạc đàng bà lục thiên sao mình xin mời tới riêng này đôi chia bật thèm từng ngôn khănong cả thưa ơi lục thiên vừa tới sọc mai bên hỏi châu rùm nơi khănong cả bỏ chân nào nơi bề khang bộc ta riêng về nâng tới chia già na nơi vô bài nơi sọc mai nơi bên này riêng này chia riêng nơi vô bài đó kí prapra tờ la ca a giang rồi bỏ kí kí ao tờ la ca kí thảm mấy cháu bật căn bật đòn chia tu sát tai tờ la ca a giang rồi bỏ kí các nhóm mình chấp vào rắm, nhóm mình ao đầm lấy từ là ca à giòn đừng đi, à với đại tầm khánh cứ từ là ca phải chia riêng khmer, phải chia riêng khmer chia chay cầm cầm pu, chay cầm đại nâng cắt cây, trong cây nơi chi bản chấp cắt cây ta phải dạ ca bỏ chân nọt, phải chia riêng khmer nâng vị nhị chay nâng cắt cây, tha nào na sờ lạnh chiết, nào na sờ lạnh chút thì thoa, nẹt na bầm ra phao tự do bờ đi. ແລະນາຖືປາບຄ້າຍຄືອ້າຍປະປຶດອໍາເພືອອະຈິດທະວ່າບໍ່ເລືອກແນ່ສມັກຕ້ອງບອກເລືອກແນ່ຕົນຊາຍບໍ່ເລືອກແນ່ໄກ່ກໍໂດຍໃນສົມບ້ອງບ້ອນປະຈິບພະລັດທີ່ແນ່ບໍ່ຊ្នោດສົມບ້ອງບ້ອນສໍາເລັດບອກສົມບ້ອງບ້ອນວິນິໄຊສົມບ້ອງບ້ອນອາກັດຕາມລະຍະສັນລັກຊ្នោດຂອງບ້ອງບ້ອນແມ່ນແນ່ເດີ້ បាទសូមអរគុណច្រើនលោកប្រធានសមាជិកទៀតបាទអស់លោកអ្នកនាងទើបតែបានស្ដាប់បទសន្ទនារវាងលោកសុកខេមរានៃ VOA ជាមួយនឹងលោកសំរងស៊ីមេដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលកំពុងនាទីខ្លួននៅក្រៅប្រទេសអំពីក្តីបារម្ភពីទង្វើរបស់គណៈបកកណ្ដាលអំណាចចុងក្រោយចំពោះការប្រកួតប្រជែងក្នុងពេលបោះឆ្នោតលោកអ្នកនាងអាចស្ដាប់បទសន្ទនានេះទាំងស្រុងឡើងវិញបានដោយចូលទៅកាន់គេហទំព័រ អលុនណេនជីទេមេត្រីនៅក្នុងការផ្សាយរបស់ VOA នៅរាត្រីនេះពីម៉ោង 8:30 នាទីដល់ម៉ោង 9:30 នាទីសូមលោកអ្នកនាងក្រុមចាំស្ដាប់សេចក្តីរាយការណ៍ព័ត៌មានថ្មីៗពីប្រទេសកម្ពុជាពីតំបន់អាស៊ីនិងពីជុំវិញពិភពលោក តទៅទៀតនេះនាងហុងចិនណានឹងជូនព័ត៌មានអន្តរជាតិបញ្ចប់សូមអញ្ជើញចិនណា
cha sôm ở con nè sợi bê chân đá cậu má rob liền nè đài cầm bông chuốc nơi khnông sừng kềm nâng bị bắt sinh tiết cầm bông tai bạch chom nâng cá sấp đòi cầm vạ hà rụp thầm rầm ráy person bảo bộ kem mình từ tổ bàn cá chìa bá nằm bầy sừng kêu chi vất tên nô cá bầm miên nít từ bàn thưa láng khnạ đài mô lịch thi ông cá sạ bạch chi chiết nằm bầy cậu má bàn nằm piu nêu prạ chấm nuôn bầy pon bầy rồi liền đồ lá nằm bầy bắt đòi chấm nuôi sừng kêu chi vất đòi mà nuôi chấm nuôn bảy sừng môi liền nè khnông chạm nì hai khnông nô chiêng bẹt cần đá cứ chìa cột má nơi khnông bờ tết chấm nuôn xài sập rầm bấy đại rồng cua đòi xà sừng kềm cua thòm chiết rứa đầm đời ca chấm nuôi mình nuôi thoa chìa bẩn toan đợt tây tiệt tức bạ tràn bằng phát chấm nuôn mùi pon buôn rồi liền đồ lá nâng tới bắt đầu đạm bầy chuối đòi cột má chấm nuôn đập rầm pi liền nè nâng cầm cua xa đại rồng cua đòi xà sừng kềm nơi khnông bờ tết siri nâng nét đại rồng nơi chìa chôn phe khluôn nơi khnông bờ tết chật khang tèn prắm cứ bờ tết tu ký jordani liban iraq nâng ezip hai bẹ cần đá này nè đàn nâng tụt tổ bàn thò bây giờ ní cư chìa cục mà. Dù thế Pakistan bàn này đăng cao vì thằng ngày ông kia thà. Khluôn mình cho bẹ bọn nâng ông bờ phê vẹ căm nơi khnông bà tê Afghanistan đã chia bà tê chật khang nụ tê. Hai bàn phiêu vô níu đọc con cầm làng Afghanistan ở bần tăng xong tới sóc nơi khnông đàn đầy rồi bỏ bụ kế. Khnông chùm ngay bì bọn bà mươi rồi kilômét bì bồn bà tố rồi viên bà tê thằng bì. Rồi thà phía bà krong cập bốl, bàn cháu bà căn sát bàn xong tới sóc Pakistan thà rẽ xa chùm nông tệ tôn chùm mùi nâng krong ta lị bọn. Hai áo này nhát ở krong bụi tiêm bà bà tì chùm rốc nơi khnông bà tê Pakistan nằm bây riêp trong phàn ca bà bật ẩm bờ hằng xa nơi khnông bà tê Afghanistan. Lục bộ thiên nhiên thập đại Amerik Donald Trump cao vị thằng ngày ông kia, bàn xong là giá quam trò thị rộ bọc rộng mà nô sở lành phê đổi khí, rư hào thà LGBTQ, nơi tam ca rìa lây rộ bọc rột thà phị bà xạ bốn, bần tốt bì miên ca lực lãng căn tại trận thà. Lục bà hà chư nâng lục cháu bọt bàn chìa bộ thiên nhiên thập đại, đại trác bàn thua lãng khăn ông chân nằm bì bòn đập buồn. Nơi khnông xịt đầy thay ca đã bỏ xịt tạo về miên bà này đơn thá. Khnông niềm chi bà thiên nhiên thuộc bật đấy, lục Trump nâng đại xa tốt xất rồi bỏ mà nụ sở lành phết đổi khnìa. Xa phép ơ phrích, bàn xoa cống châm phô ca tật lọc bọc quên rồi bỏ bà tế Mà Rốc, châu chiếc xa mà chắc rồi bỏ thuyệp ni. Bàn tòa bì bà tế Mà Rốc bàn đọc luôn tranh bì thuyệp mùi ni, ở dạ bê chương bày tù sọt mọc hỏi nụ. Tôi bây chìa đầm nà cá chôl chìa xa mạch chật bình ní, bà hát chìa mình bàn thua lãng đòi rồi luôn có đáy. Có khóc mê đặc nôm nơi thuyệp Afrik thay anh thà. Cả bằng ruột bằng ruộng thuyệp Afrik, cứ chìa ca nghe xong khăn chìa bê nà nà tình ốc, nơi khóc bị phục lốt đài lạc căn tài smốc smánh, nâng miên ca bài bố dàng chắp rồi hát mùi ní.